Mutamu gye ebintu byanyu mukabiika gye nangwa obu okuba esente zitakagiire omu banka wenda nooba oziraarizemu shana omuntu yaakakyeriza yaakatwara. Ehururu egi erikwetwa Pmbox neeza kuhika omu byaro ebirikurenga 275 ebirikukora eishaza rya Sheema ey'amashuuma kandi Professor Elijah Dickens Mushemeza obaire naajwekyera eishaza eri omu ishengyero rya 11 ogitandikire naashoboorora ku ni kimwe omu byabaire biri omu manifesito ye n'omuranga gwa mukuru w'eihanga ahu arikwenda kurwanisa obworo. Y'okubiika esente omu bubokisi na na kasaanasi ako omu kisanja eki ekisya eki Purezidenti ayetsire Hakuna Kulala. Ekisanja Hakuna Kulala tihariho kubyama, tihariho kurya nguzi. N'ahabw'ekyo obubokisi obu nibuza kuyamba abantu okubiika, okuzaaza amagoba na n'okurwanisa obworo bakarenga obugaiga bwabo omu maka bwayeyongyera. Okutandikaho eki tikirikukwatagana n'eby'obutegyeki okurugiirira aha ku akushoboorora. Twine ebyaro ninga shi seeruzi 237 omu konsituwensi. Buri seero neekora guruupu kandi guruupu egi terimu eby'obutegyeki kugira ngu ogu manya ka naahagira oha naahagira oha. Omu kurwanisa obworo n'okutunguura tiharimu okushoroora. Buri omwe weena naaza omu kabokisi aka ayekundiire batamugyemire. Twenda kweta abantu abu batakatujoiningire mbwenu twabatuma nka ba agents baitu. Hati eky'okurwanisa obworo bw'omu maka tikirimu kushoroora muntu, tikirimu nganda, tikirimu politics. Mbwenu mubatugambirire boona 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 abakyejumbiremu ahabw'okuba bakiinemu amagoba. Abashuganisa ba puroguraamu egi nibagira ngu neeza kuhwera abantu munonga omu kyanga eki. Ku tugiire kushanga twashanga omuntu nooza kushanga ahingire nk'omwani kwonka taine fatarayiza ey'okubaasa kuteeka omu mwani ogwo. So ati aka akabokisi aka Purofeesa kayambaho kamuhwera afuna kuriya ateeka kuriya. So ogwe nigwo nk'omuringo gumwe kubaasa kukwatanisa. Bamwe omu boorekyereirwe kuganyirwa omu nkora egi nibashaba abashaija okwejumbira omu bintu by'entunguuka nk'ebi. Ninteerera omuranga abashaija bataahi bangye ahakuba ekintu eki nindeeba buri kintu kyona ekirikutandika oshanga abakazi nibatukira obwingi. Mbwenu twaba nituza omu ky'entunguuka abashaija bataahi bangye omu kintu ky'okusevinga kandi Purofesa yatutandikiireho omuhanda ogu, abashaija bataahi bangye nyabura muruge omu by'enyima twejumbire omu ntunguuka. Obuso obu bwatugirira omugasho, bwagirira abantu baitu omugasho ahabw'okuba twaba tubukozeise gye nk'oku twaba nituhigwa, mazima nitubaasa kweguza sente omu muringo gw'okuriisa, omu muringo gw'okuhinga, omu muringo ogw'okushuubura, omu miringo yoona kandi tubaase kwebaisaho. Jumbiramu Nindeeba nitugyenda omu ntunguuka. Mwebare mazima Porofeesa Mushemeza kututandikira obubokisi tukakora entunguuka. Kandi nk'oku waatuhiga ngu tugyende tushomese abandi, nituza kugyenda egi nitugitwara nitutunguura ebyanga byaitu ninga shi LCs zaitu. Ekyaruga owa Purofeesa Honarebo Mushemeza eki naheereza abantu entunguuka, omu kutandikira omu ntunguuka yatwiguriraho obubokisi obu kugira ngu rimwe bumuyambe kwonka omu muringo ogumurungi nk'okuteeka omu matungo ente, embuzi. Ebyaro bitari bimwe na bimwe byaherize kutandika okubiika sente omu hururu egi ezirikubahwera omu byetengo bitari bimwe na bimwe n'okwetunguura. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema.